Швыщымта бзита, хвдыззгӏбу абжьагӏвчва. Уахьчӏва пщашапӏ, ахабарква лалу анатра джвыквхӏцӏитӏ. Уачӏвы, июль 30, адунейла амсылманква хӏыхъазла йхьапӏу мшыпӏ, Къвырманпӏ. Ислам апны ари амш архьапӏара Зуль-Хӏиджа мыз ауацӏа йжвабахауа амш йаквшвитӏ. Акъвырман амш йшахьабзу йнардзара ахъазла йчпачӏву йгьи ауи хӏбзазара йшгӏалалыз атурых дгӏаквчважвитӏ Абаза районла акъады Апса Анзор. Ахӏаджьчпара аналгара асхъан ауи йащтагӏайуата акъвырман зымгӏвагьи йырчпитӏ, ауи амсылманква зымгӏва мш хьапӏата йрымапӏ. Ауи апхъала йгӏауахвырквын, ауи амш Арафат, ахӏаджьчпара йаналгауа асхъан Арафат апны йгылитӏ амсылманква зымгӏва. Ауи швабыжта хвы домапӏ Арафат агылра. Ауи атшынйа Акъвыръан йшану, хӏадисква йшырнула Адамищи Хӏауи йанашӏашваз, джьанат Аллахӏ йгӏатищтта адуней ангӏаквицӏахыз йгӏашӏашваз ауи акӏвапӏ Арафат апны. Ауи Саудовская Аравия апны ауи апш аъапӏ. Ауи апны йашӏашватӏ. Йаргьи Мухӏаммад пайгъамбар صلى الله عليه وسلم ауыгьи йцӏыхъвахауата ауагӏа амсылманква тшанырзынайырхуз, ахутӏба аничпуз ауи акӏвапӏ, ауыгьи Арафат ауаъа йаквшвитӏ. Ауи атшын уурычырныс псапапӏ, уахьчӏва амш Арафатпӏта, уачӏвы къвырманхитӏта, швабыжта псапа щардухарныс йбзипӏ ари атшын уурычырныс, арыцхӏа тшурцхърагӏарныс, садакъа утирныс, йухьакӏьу учпарныс швабыжта ймш хьапӏапӏ. Аллахӏ узлайыхӏвалакӏгьи ари амш Арафат амш йнайахвитӏ, ауи акӏвпӏ ахӏадисква йшырнуйа. Йаргьи акъвырман амш шгӏаджвыквлыз ауи акӏвапӏ. Аллахӏ бзи дибауа дйырхъвыхуата, дибумищтӏ хӏва дйырхъвыхуата апегӏамбар Ибрахӏим пегӏамбар عليه السلام тшанизыгӏанайырха асхъан, рыцӏа бзи убауата Аллахӏ дизынаурхара атахъыпӏ, Аллахӏ йпны къвырманта дгӏаугра атахъыпӏ йхӏван, ауи упа йакӏвпӏ йхӏван. Ауаса тшанирыхӏазыр асхъан Ибрахӏим ауи пӏатӏу йыквицӏауата ауаса йызгӏабгъайжьтӏ. Ауаъа уалагата ауаса къвырманта амсылманква йырщитӏ, ауи акӏвпӏ йшгӏалагаз. Йудырра атахъыпӏ акъвырман амшгьи йшаъазлара атахъу. Цкьата, тшурыцкьата, тшукӏвабата амаджгьыт угӏайра атахъыпӏ щымта. Ауи намаз нырчпара асхъан, ауагӏа анхӏвахӏвра асхъан уацӏыхъван акӏвпӏ ауаса, акъвырман йаналага ауаса анырщуайа. Йаргьи йпсапапӏ щымта уымчаскӏва зымгӏва уаналгара, ауи ажьы апхъапхъа йужвыта, ауи рыцӏа йуфарнысйа, ауи акӏвпӏ йпсапуйа. Ауыгьи амсылман хпата йагӏвишитӏ аунагӏва апны, ахъвыкӏ йунагӏва йагӏвнахитӏ, ахъвыкӏ йъахӏыльчва, йыгвлачва, ахъвыкӏгьи арыцхӏачвагьи закӏыла йдирадзитӏйа, ауи акӏвпӏ йшаъуйа. Йаргьи ари амш хьапӏа швабыжта амсылманква зымгӏва мш хьапӏата йхӏыму абари акъвырман амш ауи акӏвпӏйа, зымгӏва мш хьапӏата йхӏыму ауи хӏырхьапӏитӏйа, ауи акӏвпӏ гвыргъьахъв мшыта амсылманква йхӏыму. Ауи акӏвпӏта, йалахӏ хайырла, гвыргъьахъвыла йнадзуш, хӏапхъагьи йнадзуш, йалахӏ рыуата хӏичпатӏ, хӏдухӏаква хӏызлахӏвауа зымгӏвагьи рахӏмат, баракьат, йалахӏ унагӏва-йпхьадзагьи, ахӏльчва, агвлачва, джьамгӏат, йалахӏ зымгӏвагьи ари амшква йхӏзыгӏанарыг. Йагӏвсыз асквш анахьанат арайонква рапшта Абаза район анхагӏвчвагьи ауагӏа йшрылшузла йырцхърагӏатӏ. Уахьчӏва азгӏвадара хчарала арайон ауацӏа цӏыпхьагьи ари хӏызту асквш уыста йакӏвдыршаз хӏабалырдыритӏ Албыргӏан айъазарта аунашва хъазцӏауа Накӏвахв Диана. Йцаз асквш йгӏауахвырквын, уаквчважварквын, ауагӏа алдзгӏарагьи хӏыман, ну, йалукӏгӏуштӏ йухӏвуш, бзирата йухӏвуш, пхьадзаралагьи йалахӏатӏ. Ауагӏа ачмазагӏвква йхӏызгӏайитӏ, йгьмачӏым, щардагӏвыпӏ. Хӏара йхӏзычпауа, йапхъахауата араъа апны йанхӏызгӏайра йхӏзычпауа, первадзата анализква хӏзычпауа, ЭКГ аппарат хӏымапӏ араъа. Араъа йхӏзычпауа хӏчпитӏ, йгӏарпшуашгьи аврачква гӏарпшита, йатахъхузтын ауи апхъа ауи йащтагӏайуата зджьара йхӏщтира атахъхузтын йхӏщтитӏ, ауыла поликлиника хӏа хӏпныла Псыжьлагьи Черкессклагьи направлять хӏчпитӏ. Оборудованиета хӏа хӏпны араъа апны йтагылата йхӏымапӏ лаборатория, анализква зымгӏва хӏзычпитӏ. Общий анализквагьи, биохимический анализквагьи, ЭКГ аппарат йшсхӏваз йапшта. Ужвы хӏйыхӏчӏвыта Минздрав йгӏахӏыртатӏ йцаз асквш УЗИ аппарат. Ауагӏагьи рахӏа щарда йгӏайуа йалагатӏ, апхъа рахӏа ймачӏын, йауа ухӏварыквын йызлахӏчпушгьи ауи апш йгьхӏымамызтӏ, аныла Черкесск йхӏчира атахъын, датша чмазагӏвтараква йхӏчира атахъын, ужвы хӏа хӏпны йхӏымапӏ зымгӏва. Чмазагӏваква рамкӏва ужвыгьи азгӏвадаквагьи гӏахӏщтитӏ. Хвыцгьи дугьи сквшыкӏ апны зны йгӏайта анализква йрыхьуазтынгьи йрымхьуазтынгьи зымгӏва рыквхӏхта ауат хӏырпшра атахъыпӏ. И йгӏанарбауа йгӏаквхӏхитӏта, зджьара йхӏчира атахъхузтын йхӏщтитӏ, узкий специалистква рпынгьи йхӏщтитӏ. Хвыцгьи дугьи йшсхӏваз йапшпӏта, ауи араъа атерапевт йгӏалылхитӏ или педиатр йгӏалылхитӏта арахӏа йхвыцу, зджьара йщтира атахъхузтын, арахьарат аврачква, узкий специалистквагьи ужвы йхӏымапӏ, аштат йгӏарахвтӏ, онкологгьи, эндокринологгьи, щардата йхӏымапӏта узкий специалистква, ауат рпны йхӏщтитӏ. Сынчӏва хӏкъраль тшабгу йнанауахвуаз азгӏва гвымха апандемия хӏреспубликагьи гӏвынакӏла йгьагӏвымстӏ. Араъагьи Абаза район йынхауа айъазагӏвчва тшпщара рымдыруа йынхатӏ. Рахӏа уыс щарда акӏвшауа абар Абаза поликлиника йтагылу, Дарыкъва кыт йтагылу поликлиника абар араъа апны акӏвпӏ. Апандемия гӏалагангьи хвабыж йзаманхӏалъахатӏ, йзаманхӏалъазтынгьи йшхӏзырхъйуз йхӏырхъйатӏ. Анхагӏвчва, афельдшерква, аучастковый врачква, участковый медсестраква хвабыж йгӏапсауа йынхатӏ. Йхӏзычпуз хӏчпатӏ, ауагӏа йчмазагӏвхуз, йщтӏауцӏара атахъхузтын, госпиталь йыргара атахъхузтын, амашина скорой помощила йыргун. КТ ргара атахъхузтын, КТ йыргатӏ. На дому рунагӏва йщтӏата капельница зхъадыргылызгьи йгьмачӏым. Ауи апш ауагӏагьи хӏщардан, рунагӏва йгӏвната йбзихахызгьи хӏщардапӏ. Араъа Дарыкъва кыткытгьи ауыла йгӏауахвырквын Къвбиналагьи, Йынджьыгь-Чкӏвын кытлагьи, Албыргӏанлагьи. Лиза Ур, Ачбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Ужвы амшква шаъазлуш швапшы. Асиноптикква хабар шгӏадрадзауала, ачӏвы Къарча-Черкес Республика ауацӏала ацӏха хӏауа апхъара 17 градускӏла йхъалуаштӏ, тшынла градус 30 йызла. Апша ласра секундкӏ ауацӏала 2 метркӏи бжакӏи йнадзуштӏ. Абаза район ауацӏала ацӏха хӏауа апхъара 19 градускӏла, 20 градускӏла йхъалуаштӏ, тшынла 27 градускӏла. Секундкӏ ауацӏала апша ласра метркӏи бжакӏи йнадзуштӏ. Черкесск апны ацӏха хӏауа апхъара 17 градускӏла йхъалуаштӏ, тшынла градус 30 йызла. Апша ласра секундкӏ ауацӏала 2 метркӏи бжакӏи йнадзуштӏ. Мара нурли, чвазигӏвали йбайу апхын хӏвапсагӏва ащхъархӏагӏвчва рыхъазла нхарали хьпшра уысли йырчву гӏамтапӏ. Май мыз угӏалагата ауат ансимшы ащхъаква йрыдкӏалата йзыбжу рыдыргалуа йгӏамгӏвайситӏ. Уахьчӏвала ащхъархӏагӏвчва йдырхӏауа ащхъаква ргӏарбараква шаъу, йъазагӏву ацха ангӏаджвыквылуаш хӏсюжет апны швапшы. Йынджьыгьлыкв дабзазагӏв ахӏба пшдза Уша Олег ари ауыс тшадыкӏылищтара сквш щарда цӏитӏ. Йапхъахауата Олег ащхъархӏара дсабийыркӏвата раъахӏлыкӏ йпны йбатӏ. Араъа йымаджьащахъвахан, заманкӏ анахъыцӏ йаргьи йырхӏауа далагатӏ. Ащхъархӏагӏвы ауыс тшанадикӏылгӏвацаз мартанзаджвыкӏ акӏвын йымаз. Уадыргӏвана мачӏ-мачӏымцара рпхьадзара йрылайырхӏахтӏ. Уахьчӏвала ауи акытуагӏа рылцӏта ащхъаква рырхӏара ахъазла йбзиу ашӏыпӏа апны 20 мартанкӏ нкъвигитӏ. Щхата йсырхӏауа акӏвпӏ, мартан 20 сырхӏитӏ. Йсзынкъвгауа чӏыда йгьнкъвызгум. Ашӏыпӏа пшдзара хъарагьи сгьцум, акыт йгьачвыхъарам, 4-5 километр хӏа йгьнадзум, абар йыжвбатӏ. Хъара сгьцум, сныбжь гӏаквсхитӏта йсызхъитӏ ара апны, датша хъара сцата йгьачӏва йсызгвалум. Ара йасауа сызхъитӏ. Сынчӏва ашуара мчы йгьи йаъам абагӏдзара швхӏаусыгӏвала ащхъархӏагӏвы йшгӏаликӏгӏауала ащхъаква руыс швабыж йбаргвыпӏ. Ахъгӏара гӏазхъырхуа ахӏвра пшдзаква швабыж ймачӏдзапӏ. Ауаса Олег йшихӏвауала, угвы уырыдзуашта йгьаъам. Мачӏызтынгьи ащхъаква псайспамцара ацха чваба йгӏатарчвитӏ. Цха йгӏатарцӏауа йалагатӏ, ужвы тӏакӏв рыцӏа йайхатӏ. Ауи апхъала мчыбжьыкӏ, гӏвымчыбжьыкӏ унаскӏьата сгӏахъалын, ауи апш шӏагӏва гьтамызтӏ. Ужвы рыцӏа тӏакӏв гӏарауа йалаган, йынхитӏ ащхъаква, йырзычпауа рчпитӏ, йыртлакӏьуа рчпитӏ, йаъамыщта йабагӏаргуаш. Йауаштӏ, тӏакӏв рыцӏа йайхатӏ, закӏ йашвхӏхатӏ ужвы, уайгвыргъьа йауаштӏ, мачӏкӏ тапӏ. Амартанква йгьапшым, зкъару ду рыцӏа бзита йгӏанагитӏ, зкъару мачӏу рыцӏа ймачӏпӏ. Ауи акӏвпӏ йшузахӏ, рыцӏа ныбжь мачӏта йызму рыцӏа бзита йлацӏатӏ, йгӏалырдатӏ. щха тамкӏва щацха гьуымамта, азджьакӏгьи бзита йынхитӏ, йгьапшым. Азджьакӏ ркъару бзипӏ, азджьакӏ ркъару чӏвагӏвамта. Йалапса ауат аби йшчпахаз. Азджьакӏ йрымапӏ, азджьакӏ йгьрымам. Йурджьадзагьи йгьауашым, ауаса йуртшхъвадзуштагьи йгьаъам, сынчӏва уыс акӏвпӏ йшауа. Апхъала асквшква бзидздзан, йгьапшым, пщба-хвба фляга мартан 20 рпны йангӏасахваз аъан, ауатгьи зымгӏва сгьрымсуазтӏ. 13, 14 рпны сасуанта ауара гӏасыртуан цха. Стгӏачвагьи закӏыла йрыхъвун, нбжьагӏвгьи хӏатыр сзалабун, гвлакӏгьи хӏатыр сзыбун, ауи йгьымгвырчвыган, йахьчӏва йшбасхӏваз апш чӏащыгӏва рызкъыпӏта йаъан. Ужвыгьи сгвыгъитӏ, август ахъагьи закӏ хӏаухырныс ауашта, ауаъагьи тӏакӏв хӏгвыгъита, ауи анакӏвызапӏ хӏнасуаш сынчӏва. Июль ацӏыхъва хӏаслунта, ауи йгьаъам сынчӏва, ари хӏа хӏпны апш аджвгьи дгьамстӏ, йгьсымгӏатӏ. Аныла ацӏахьыла йбгъалкваз албыргӏан ачкӏвынчваква, ауат асквагьи йадрыхъынхӏвтӏ, ауат руссква рыцӏа йбзипӏ, хъа рицакваз. Хӏа хӏпны йайтымпакваз ауи пхӏвысква сынчӏва зымгӏвагьи апш хӏшаъу. Йгӏалкӏгӏара атахъыпӏ йацӏыхъвахауа асквшква ащхъархӏара баргвыра щарда йшанйауа. Зымгӏва йрапхъу ащхъаква ркӏвадара, заманквакӏла рыквчвгӏара. Ащхъархӏагӏвчва йшрыпхьадзауа, ауи йашвхӏаусыгӏу адгьыл рхарджьагӏвчва ацӏлаква йгьи архъаква йлу агӏайыраква ргӏахчара йащтата йаквырчвауа ахъвшвква ракӏвпӏ. Закӏы йапшымкӏва сынчӏва ауагӏв гвымхахатӏ, къагӏара гьаъам, пстӏа гьгӏайуам. Сквш 21 цӏитӏ амартан сымапӏта йсырхӏитӏта, ари апш зынчӏва йгьгӏанымшастӏ. Ащхъаква мачӏпӏ, йрылахӏауа чӏвагӏва гьаъам. Хӏгвыгъитӏ ужвыгьи, сидыруашма, анрыла семчкаква гӏайитӏ, агьитӏ. Закӏыта йцузтын агӏамтагьи, амшгьи. Закӏ хӏухпӏта хӏгвыгъитӏ, угвырдзуашта йгьауашым. Асквш асквш йгьаквпшым, йгьаквшваквум, зны йбзихитӏ, зны йгьауам, ащхъархӏара акӏвпӏ ауыс йшаъу. Ага йхӏахьызтынгьи ащхъархӏагӏвы йынхара гьнайрыскӏьум. Ймартанква дырхьпшитӏ, чваба йазыбжу ащхъатгӏачва рама шӏыц рылайыргылитӏ. Абараса уысла йырчвыта йцитӏ ащхъархӏагӏвы йыпхын мшква. Ужвласыла Олег ауагӏа рыхъазла йсабапу йъазагӏву йапхъахауа ацха хьапщ асра джвыквицӏуштӏ. Аджьбакь Анжела, Ли Зауыр, Къарча-Черкес ахабарква. Аспорт ахабарква. Псыжв кыт абзазагӏвчва Карма Исльам тшгӏайдрынгьи дзюдо тшазибжьитӏ. Хӏреспублика ауацӏала йахъазымкӏва йхӏыгвлу ареспубликаква акъала дуква рпны йадыргалуа анкъвакъвраква дрылалитӏ. Йныбыжьква йгӏарыквхта Исльам йызнымкӏва апхъагылара дазынадзахьатӏ. Исльам хвысквша хӏадыртамкӏва ари аспорт квпшыра дгӏалалтӏ. Ачкӏвын хвыц апхъапхъа атшыбжьараква йчвабаргвдзата йаъан, заманкӏла агӏалцӏхрагьи йгвыгъан, ауаса дызлагаз гькӏаймырышвхтӏ. Асадик саъата хвысквша сыртата саба сйырцан, йгьи сыгӏвзаква ауи йцауата йызбан, срыццан. Хӏшалагаз хӏцӏета кӏара хӏымдыруа, хӏхъвмаруа хӏгылан ауаъа. Уацӏыхъван асерьёзность гӏагвынгӏвын и уже тарас заниматься хӏчпун. Муса Кишмахов йпны сцун, хвысквша сыртата ауи йпны сцан. Сизыразбуз чвгьата сщапӏква сыхъвнайыргылтӏ. Исльам йапхъахауа йанкъвакъвра йара хӏреспублика апны йакӏвшатӏ. Ауи апны ауи йгӏвбахауа агыларта гӏатигатӏ. Араъа йгӏашӏарышвта ачкӏвын йтшыбжьараква рыцӏагьи цӏабыргыта тшрадикӏылтӏ. Карма Исльам уахьчӏвала гӏатгарати дахӏврашвъата йыму рпхьадзара швабыжта йщардапӏ. Ауи СКФО, Москва къала, Апсныла йакӏвшуз анкъвакъвра дуква рпны апхъагылара дазынадзатӏ. Хӏызту азаман Исльам Самара къала апны йадыргалуашыз дзюдоли самболи анкъвакъвра ду тшазирыхӏазыруан, ауаса апандемия ашвхӏаусыгӏвала ауи ахъгахатӏ. Первенство России Самара апны йазланыс атахъын 15 августа. Хӏпссгӏаныс атахъын неделя назад. Папа йгӏасайхӏван и сгвы йастӏ чвгьата, потому что Ужвы анкъвакъвраква гӏадрымгалуазтынгьи адзюдоистчва йтшыбжьараква гьашӏайрысуам. Ауи йыгӏвзачваква дрыцта амчыбыжь аурала азаман 10 йгӏашӏарышвта Черкес къала апны ари аспорт квпшырала рдырраква йрыладырхӏитӏ. Зныбыжь шӏайгӏа акӏвхта араъара йазынадзахьаз ачкӏвын йзыхӏтахъпӏ хӏапхъала йгӏатгараква гӏванлагьи хынлагьи йрылахӏарныс, абазаква хӏыхьыз пшдзата йзыргуш аспортсменква рсатыр далашварныс. Аджьбакь Анжела, Харченко Руслан, Къарча-Черкес ахабарква. Ауыла ахабарква лалу анатра алхӏыргитӏ, ауат шврабасырдыртӏ сара, Ли Заур. Бзила, йащтагӏайуа апщашадза.